Guys, we are back with Be First, Manato's Kitchen with Shunto and Ryuki. Dig deeper into Manato. I am so excited. This is the perfect group, Shunto, Ryuki, and Manato. This is gonna be chaotic. I don't know what they're gonna cook, but I'm excited. Also, thank you so much, Be First, for uploading with subtitles. I don't even have to wait. So yeah, let's go. Let's watch this together. Color is really nice. You look amazing, Ryuki. Is that their apron? Oh my god, I didn't know they had different colors. Wow. Oh, it is the famous apron. Shunto only eats. I'm curious. What are we gonna cook? They're gonna drink. Oh, Ryuki suddenly is happy that you called him. So, that is why you called me, because we're drinking. You said I only need 10 minutes. But I know he knows. At least he knows that he needs to rinse the rice. Ryuki is already making lots of excuses. Manato is about to regret asking Ryuki to join. Ryuki is such a born entertainer. Like, you should host a show or something. I like the confidence, but I think it's overconfidence. Shunto. Highball? I don't know what that is. Wow, daisuki. Daisuki. Yes, we know you like that. I just want to watch an entire episode of them drinking. I'm drinking my coffee. It's early in the morning.
はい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 、ワンチャンス、お酒、よいしょ、お酒だよ、これ何これ酒は友達、おーいガーイ、ありがとうございます、酒も飲むよ、じゃあ行きますか。 Do you know how fast Ryoki changed his mood when he heard that they were gonna drink? At first he was like, why did you ask me to come? I don't want a beer. And then he was likeOh my god, I'm so excited to be here! They look like children waiting for the teacher to. Not too spicy for me.福井です。ニヤミ。ニヤミ。俺今服着たから。おいしゃー。いいです。いいです。いいです。まだ何作るか全然見えないですけどね。だってもうそれだけでいいもんだって正直。いや本当正直。開けてくれてるけどそれでいい。つけるもんね明太子。もうちょビールがもう待ってんだよね。待ってるっす。すいません。俺待ってんだ。もう少々お待ちください。もう少々ね。まあどんぐらい使うかっすよね。I feel like it doesn't have to cook that much. It's probably gonna put some sauce into it and then. これ魔法の油。あ、ごま油。絶対あれ。ごま油。あれごま油。だけは絶対にごま油。うん、封閉まってる。好きなの。おお。もういっちゃう。そんな完成です。え？マジで？完成です。完成です。That's why it only needed 1 minute. 完成です。タイマー。Can you eat that raw? You don't need to cook it? ごめん。それ、俺らのセリフ。あ、うん。舐めてるでしょ。え、時短だよね、今回。いや、But you didn't cook anything. うん、その、工程としてはこうしただけだよね。あと、引き抜けとか答えた割には割と結構慎重に。This is why Shunto was so confident in himself. なんで俺は3つ用意したのかって話。But he didn't cook it though! はい、ということで完成しましたこちらの料理。料理。いや、おつまみですね。おつまみ。さあ、早速いただいてもらいましょう。I feel like with beer, I like fried food.I don't think I would like something raw like this. この感じいいね、この続いてる感じ、箸がこう続いてる。まあ一言ぐらい感想でも聞いておこうや。美味しいです。本当に？うん。まだ食べてないです。早く食べて。He hasn't tried. He's lying. 以上、こういう感じ。Can we trust Shunto? ごま油だ。It just tastes like oil. いい食べる。俺ごま油つけてるとこ行っちゃったからかな。そういうこと？でもごま油つけたからね。Don't you need like a little bit of like soy sauce or maybe something else? Sesame oil doesn't taste that well. ちょっとさ、これごま油っす。ここら辺下の、いや、うまい。めちゃくちゃうまい。ごま油。I think you need more other sauce.これだこれだこれだったじゃあこれだと思って食えばいい。めっちゃビール合うでしょ。あ、ちょっと待って、一回それやっていい。あ、確かに酒に合うものをおつまみと言うでしょ。あ、でもうまいかも。あ、うまいわでしょ。なんかごま油が I mean it's food so of course they like it. あ、欲しくなるねこれでしょ。ビール飲んだら味のこってりさっていうか濃さがわかるわかる。恋しくなる、飲んだらこれをビールでちょっとこうすっきりさせたくなっちゃうわけ。あ、でもこれハイボールだっけ。あんビールにも合う。あ、じゃあまあハイボール入れなきゃいけないっす。あ、そう、ハイボール入れよっか。はい、さあ彼はどうあるのか。What is this?
Highball? It's alcohol? どんなんすかね。Is this? タプタプで吸うならちょうどいいと。Is this? あれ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 、なんか一番奥なんかすごいことになっちゃった。おい、奥なんかすごいことになっちゃった。奥、奥、おい、奥。奥1センチぐらい違うぞ。It's whiskey? その前と3本ぐらいちょうどいいすかね。Whiskey and… え、どうした？お前！お、お、お前！いただきます。乾杯！乾杯。Oh, I want to try. Ah, oishii. Oh, oishii. Nomiyasu. Oishii desu ka? Oh. Hitori, akirakani koi yatsu ita mon na. Y'all, they're making Oreoki drunk before he needs to cook. That's not good. He's gonna start cooking being so wasted. Gomen, nanka omae no tan na no ni. Ashita, suu kakketsu buri no off na nsu yo. Ashita ga. Dakara kyou masu. Oh my god, I'm so happy for him.昼から公式的に酒を飲む仕事なんですよ。はい、で、I'm so happy for you. 俺、一本大事な仕事入ってるんですよ。あ、いいですか、これ。リョークとソータのしっぽり。第2、3の出たんだ。でも、明日も飲めるし、みたいな。で、その今日がこの酒飲む企画だから、別に舐めてるし。あの、What do you mean? It's a joke! Are you insulting Manato? Yes, I think you need to reflect on what you just said. Oh my god.結構時間過ぎてます。はい、じゃあ次。マナトの嫌いな梅干しを使います。食べれません。Oh, Manato doesn't like that. もう梅干しちゃんと行くの。I think I like that. あ、そう。あ、ってことはこれチャンスある。俺にも。ワンチャンスあります。ワンチャンスある。ワンチャンス。はい、こちらクリームチーズを用意しました。あ、うまそう。クリームチーズ。梅干しをドン。チーズだけでいいと思うけど、俺はね。ドン。完成です。お前、じゃあ見た。お前さ、皿に置いて完成だよ、さっきからすると。You're not doing anything. え、悪いけど俺チーズしか食べれないだから。いや、お願い。お願いってどういうこと？ちょっと梅。克服企画じゃないのこれ。どういけばいいの？こういう感じでいけばいいの？あ、単純じゃん。Yeah, how do you even eat this? 潰す？ Don't you need a knife? 潰したらチーズかかるやん。To like spread?うめえ。うめえっしょ。え、でもガチでお前いけるこれ。いけなかったら。いかもいけると思う、本当に。え、マジいけなかったら200円払う。あ、チーズ安いな。俺、デメリットしかねえじゃん、それ。え、でもこれちょっとやばいかも。これちょっとやばい。梅干し食べないから潰し方わからん。お前、時間かけすぎだろ。ぜひ食べてみてほしいんですよね。本当に時短レシピです。あ、だから上にして、上にして多分。He doesn't like it. あ、梅きた。無理か。Oh my god, his face! It went from. 飲み込んだもん。ダメか。ダメだったか。Well, at least he tried. いや、多分ね、違う違う。進まざるを得ないんだと思う。多分だけど、進まざるを得ないんだと思う。これうまいわ、俺好きだよめっちゃ。Manato regretting all of his life decision right now。今から僕は最近の特技があります。あんま目立たないでもらっていいですか？ごめんなさい。ごめん。え、2秒だけ目立たせて。2秒ね。2秒だけ。俺最近米。Recently, you mean 10 minutes ago？ なりました。米ぐらいは溶けねえとやっぱ一人前の男じゃねえって。うん。ああ、おかんにそう言われて。おかんいいね、ちゃんと言ってくれるね。どうやって取るんだっけ。さあ、どうやってやるかわかんない。どうする。で、何個炊く？2じゃん。これ言いたかった。2、何個炊く？これ2じゃない。2、これ現実2。これ、米ってどうやって。おー、that's gonna fly everywhere。 Yeah, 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 no, no, no。 危ない。Oh my god, are they gonna upload the rice rinsing on the on the official channel? That's funny. 3品目行きたいと思います。まずこれ剥きました。このカルバス。すげえ、いつの間に。正直、ドライソーセージ？なくてもどっちでもいいんですけど、まあちょっと引いて。結局ごま油や。ごま油かよ。That's sesame oil again. ついに。Do you not know any other oil? ついに。換気扇ハイにしよう。火使う。ってことは火使うやろ。
使います。きた初めての日君と日いやいいっすね。この映画撮りたかったんで俺は。この音が聞きたかった。強火で油をねこう引きます。お酒なんてねカロリーね気にしない。 At least now he's cooking。 飲んでる時は気にしないよ。マックチュースやられますし、こう来まして、はいこれ、はい、ドーン。うわおぉ、俊斗さん、火はその強さは大丈夫ですか。あもう鬼強い。鬼強いらしいです。鬼強い、まあ、後で調節すればいい、そんなもん。確かにちょっと出して、ちょっと浮かしてる、浮かしてる、ちょっと浮かしてる。絶対火小さくした方がいいのに。そっちから楽だ。浮かしてるもん。絶対負けない。絶対腕きつい。自分のコンタは負けない。They're not wrong. あの左手めっちゃやかも。これの Shunto looks like he's judging them. ちょっと可愛い左手がめっちゃやなんだけど。あそこにいて何がいいんだろう。マラドーナ、リョーキー、they are acting like children。 リョーキーさん、どういう皿ですか、こっちですか。なんでもいいよ。なんでもいい。うん。お待たせしました。ありがとうね。おいおいおい。七味を、蓋が閉まってるんで開けてもらっていいですか。もう全部。焦げちゃうんだ。Everything is new。早く。早くしろよ。ほら、フライパン近づいてきてるよ、早くして。すいません、ただいま。やばいやばい、俺こんな色見たことない。やばいやばい、お前火強いんだよ、だから絶対入れすぎだろ。 That is a lot。 おい待て待て待て、 Oh my god。 で、これなんで換気扇を灰で回したかというと、うん、めっちゃ咳込みます。あーすごい、確かに。This is gonna be so spicy but also it looks really good, I'm not gonna lie. This looks like it would be so good with beer。 カルパス七味炒め。This is gonna be so spicy. They're gonna cough. ありがとう。マヨネーズガン付けでいい。いやでも結構ガン付け。Oh yes, I love mayonnaise on everything. おうま。おうま。めっちゃマヨネーズ合う。ただカロリー爆弾っていうだけです。あ、マジか。マジでうまい。I mean, they're losing so many calories when they're dancing, anyways. じゃあ、リョキさん。はい。今回、作る料理、そしてお酒、お願いします。いいですか？お願いします。リョキ is drunk already, that's for sure. お前、ちょっと邪魔かな。お前、偉すぎ。ということで。ということで、僕は今回、はい、作らせていただくおつまみは、うん、どのカメラかな？ああ、あれだね。すき焼きです。よし、終わりましょう。もう時短じゃない。時短じゃないです。はい、終わりました。I don't know what that is。これマジ、俺本当にもう。さっき言ったやん、さっき話したやん。一時間かかる。違う違う違う、お前ら。It's gonna take 1 minute。ヤンクビ、ヤンクビ、ヤンクビいる。お前ら。最初俺マネージャーから言われたことは、マナトズキッチンに作りたいものありますか。これだけなんですよ。で、俺は最近家で、すき焼きがすき焼きがいいって分かりました。 You said I only know how to make one thing。 そう、時短、なんか時短料理みたいなさ、はい、いやいや聞いてないっすよって話をさっきマナトに言ったら、さっき後でさっき決めたもんみたいな。だから俺だけ知識ちょっとずれてんすよ。でもはい、はい、こんなこと言ってるけど、はい、まあ正直すき焼き食べたいだろ。めっちゃ食べたい。 Well, I don't know what that is、 so。ガチモンの、more whiskey。 お肉、Shunto is making more。 しっかりしたお肉。じゃあということで、ちょっと今回ですね、僕はね、すき焼きの方を作らせていただきたいなと思います。はい、ということで、すき焼きの作り方。 I wonder what Manato is gonna cook。 はい、あとそうだ、あとお酒です。すき焼きに合う。 Oh yeah。 それに関してはマジでごめん、もう俺ら我慢できなくて飲んじゃってる。ビールです。あ、ビールですか。はい、でもいけます、これ。そう、今俺めっちゃ喋ってんじゃん、めっちゃ具材探してる。多分あれだ、説明全部マジでわかんないよこれ。あのね、これだけはマジでわかんないよ。鍋一杯に何杯とかのやつ。ああ俺これされたらもうわかんねえわ。ああ俺もごめん、これだけは頼りだった。この裏に What is this? Is this soy sauce? Is this sesame oil? Ryoke looks lost。 待って、クラフワーギュー、ドギュワーギュー、カットスライト、ナイスー。Ryoki is so loud. He would probably get a noise complaint from his neighbors. Well, Manato didn't eat the plum with the cheese. He's not a good friend.
野菜食べすく先生。これトング、これやっぱトング、こういう感じ、こういう感じが。Who cooks for you, Kilay? Does the staff cook for them? Because how does it survive? How does it survive? So they only like eat takeout? 肉の多分ビジュやばい。見たことある？あの包み紙。これ。全部入れないで。その包み紙大体。This looks expensive. Wow. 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 優しい。おいおい、タイミングタイミング。I don't think 牛脂は。いやうまいよこれ絶対。I don't think this is right。うまそう。本当に。Is it gonna not? Is it not gonna? いいね。ジャミンさん。カレー。関係ないけどさ、梅干しの何が嫌いなの？味。結構バシャバシャ入れていい。I really wanna try it。わかった。Pickled plum again to see if I like it or not. That is a lot of oil. あとゴミどうにかしたいな。ゴミ俺らでやるか。あいややめて。やめて。あ、で片付けもできる？うん。子供が料理して。ちょっと、almost spilled this drink。入ってもいいよ。ちょちょちゃうちゃう。開けろ開けろ開けろ。Oh no, this is a mess.Oh my god. What? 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 What?卵割るんだけはマジうまい俺。多いなぁなんか。おお、I'm impressed。入ってない。Wow。Okay。Is it really cooked though?To be fair, Ryoki did cook a lot. Shunto didn't cook that much. Ryoki made more efforts. It's made with love. That's the feature. これじゃ次ますよ。Love. これちょっとまだあるんで大丈夫。はい、飲むよ。今それを飲みますよ。They've had like two whiskeys and three beers already. 多いんですよ。全員行ったんじゃない？リュウヘイ以外は。So that should have been in this too. This would have turned tables. まあしょうがない。じゃしょうがないけど。行きます。どうぞ。肉一枚ずつ。え一枚しかないこれ。とりあえず。マジ一枚しかない。じゃ肉だけ行こう最初。うわあちょっと待って。結構いいかも。いいよね。It looks good. Doesn't mean it tastes good. 行った。どうすか。I feel like Shunto likes every food anyways. You're gonna make Ryoki so happy. That's gonna boost his confidence. Just wait.That should be a specialty. Are you a hidden chef? Of course, Shunto needs a bowl of rice. Nobody thought of this. What? じゃあ一回どうしようかな切るのか普通全部もらっていい全部 Yeah, you need to cut them ハサミで切るあ、じゃあ俺言っちゃった Cause that's a lot やばいなラーメンやラーメン食ってんか俺うん Shunto taking all the meat うん。え、俺結構これ割と好評じゃね待ってこれちょっとあるぞこれ。I think Ryoki might win this challenge. Right, it was not really quick though. 柔らかさも。でも時短ではないんだよね。
違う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 、お前さ、お前そんな美味しそうに食いながらそんなこと言うなんて。いや、勝ちに来てる。He didn't really follow the rules。 おつまみっていう部類で勝ちに来てる。しっかりこうやって人を蹴落としに来てる。白玉は途切れないんだよ。 Shunto made ずっと口の中にいるんだけど、 the snack and Ryuki made the main course。 もういけるから、気になるの。なんか高い肉はね、赤い方がうまいらしい。もう、もういけるこれ。ほんまに卵使ってないの。うまうまじゃあ行こう。うまっ。え、これね、よく焼けじゃないのかな。うまっ、うん、ちょっとこれうますぎるな。ここまでどう今日は。楽しいっす。めっちゃ楽しい。嬉しいんだけど。なんかもう帰っていいよね。もう What's the difference between 美味しい and うま。思ってたらさ、不利だねこれ。めっちゃ不利だ。普通にお腹いっぱいだもん。He's making more。 皆さんお待たせいたしました。この企画を作った僕がついに Are they drinking wine now? 僕が I'm very mixing a lot of alcohol。 これは僕のコーナーだ。ということで、作る料理は Easy Pizza。 Oh yes! なんでなんで発音が聞こえた Easy Pizza。あ、そう、その Easy Pizza。 吐息替えだ Easy Pizza。あー、もう聞こえなくて、もう分かんない。名の通り、簡単なちょっとピザ、ピザトーストをちょっと作ろうかなというふうに。ピッツァ？もしかしてですけど、ピッツァトースト？もしかしてですけど、ちなみに何のお酒が合う料理なんですか？ワイン。あなた今何持ってますか、それ今。赤ワインです。赤ワインです。ハイボール、ビールときて、まあ赤ワインときたんですけど、やっぱこういうピザってなったら、一番合うのは赤ワインかなというふうに思います。ということで、もうごめんなさい、早速開けてくれてるんですけど、ちょっと。今赤ワイン開けてます。それ飛ばないね、そんなこれ。これさ、無理じゃね。あ、いける I don't think he's doing it well. You need to do。 あ、来た行くよ、行きます。まだ来ない。行きます。え、あともう一回。おー、もうワインついじゃいましょうか、ちょっと先に。うん、なんかもう飲みたい。飲んで。うん、すごいよ、スーパーアシスタント。あれやりたいです、しゅんとさん。いやテイスティング、こういうやつ。あ、見たことないし。あのどれ。タオルちょっと。Need to do a swirl。ですか。あ、こういうことしてる。こういうやつね。うわ、回しとる。わお。僕あの。Beautiful。が一回ね。ガチのやつ。ガチのやつ。そっち側ね。うん。あ、そっち側だ。まあ温度大事だからね。あんま変わんないね。吹きすぎちゃう。あんま笑われてないよ今の。どうする。どうする。あの、エンディング行くこともできる。ここから飲んで乾杯で終わり。飛んじゃおうか。飛んじゃおうか。じゃあ、いいっすか、乾杯して。いきます。ルネサンス。ルネサンス。帰っていい。むっちゃコルクの粉入ってるけど。There is? 一発目についだ。これガチコルクめっちゃ早く作れよ。おつまみ。お前早く。おめえドンキ飲んでんじゃねえよ。もうできたのも一緒。もうできた。もうほぼできてる。できたと同然でしょ。できたぞ。これ使うだけっす。これに、え、マジで俺これで5分できる。結構。Wait, you're gonna put something on that bread, right? まず開けまして。俺でも今パン1枚食える。はい、ここで皆さんこのピザトースト作るにあたって一番楽しいとこ、ピザトーストって言っちゃった。ピザトースト。イージーピザじゃねえよ。ピザトースト、ピザトースト。これね、僕がザファーストのオーディション。 Oh really? 受けてた時。そうなの。 Is this what they used to eat? ショーマイナサベジいるじゃないですか。Yes, of course we know. Shota and Sota. 制作が総鎮よくさ、泊まってるって話あったじゃん。ああ、確かに。その時めっちゃ食ってたよってあいつ言ってた。その時に今とか作ってたんだ。あのさ、クリエイティブネオあったじゃん。それの制作時で一回俺の家に来たことがある。アイリザショートも。ああ。その時に食べさし、二人。うん。なんか思い出深い。どうだった？
どう俺が評判的に2人からめっちゃ好評。 It was so bad that they left。 オーディション受けてたの？受けてたよ。じゃあ何これ何これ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  What do you, How do you think we got here? How do you think we made it here? I kind of want to rewatch auditions again。 マジで簡単っすね。これのもう一つ面白い。 Oh, okay。There's nothing on it. That's it. The bread is not even toasted. 僕正直な話、まあオーディションの時代は、まあそれはもちろん今に比べたらさ、お給料と言いますか、お金は少ないわけじゃないですか。何も具材がこう乗せれなかったわけなんですよ。そこまでいく？今回ちょっとサラミを。欲張っちゃった。欲張っちゃいました。ミラノサラミ、オーストラリア産。オーストラリア産来ました。オーディションに合格した。わお。あなた一味違えぞ。はい。乗せれるなりましたと。乗せるなっちゃったよと人はじゃない。And now you can add all the toppings you want。味の違いで大丈夫っす。わかんない。そういうことだよね。今までクジとお前の味とは違うってことだもん。そう。じゃあ初挑戦。初挑戦。そうそうそう。わあうまそう。おお。でもさもう合うやん。もう合う。まあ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 。ダメです。ダメです。はい一はいストップって言ってね。乗せるから。あ二でいいです。二でいいんだ。This would be good if you had toasted the bread before. 3行かせようとしてる。はいはいはい。Because it's not a piece of toast if the bread is not toasted. とろけてほしいんですよ。普通のトーストを。Oh yes! とろけてほしい。Wait, is he gonna put it in the oven? そのまま乗せるんじゃなく。違う、これね、こうやって散らばった方がいい。実は。I need extra cheese. 近くに置くと端っこの方チーズ食べれないじゃん。なるほどね。まんべんなく行くわけだから。そう、俺はまんべんなく行きたい。どっからの方向一口いってもチーズちゃんと行く。溶けたら確かにまんべんなく行き渡るし。できました。完成？あ、終わり？これを焼くんですよ。OK! He's gonna toast it. あ、やばい、忘れた。これも初挑戦？これ初挑戦。お前もう全部初挑戦じゃん。全然お前思い出の味から遠のいてんじゃん。あ、待って、じゃあさ、チーズ四角でもよかったよ。そうだよ。試作品じゃん。試作品、試作品。なんかそのお前、さっき俺んちにアイルザ消毒のソーダが来て。なんか思い出深い味でさ、あいつらが喜んでくれたみたいな話。 It's completely different completely different recipe。 サラミ、このパラパラチーズは食べてた。だからマヨネーズ、ケチャップ、チーズ、トーストですね。うん、そう素材の味を十分に。あいつらこれ食ったらいい。 So yeah, it was a cheese toasty basically。 ここかな、この形じゃなくて家がさ。あ、そういうことね。あ、それを皿ごと入れるのかと思っちゃった。でも、皿ごと入れるか。なんで、それはない。ごめんごめん、出ちゃった出ちゃった。 Are you sure you're joking?Maybe you don't know. あ、どうしたどうした、焼けたっぽい。焼けた、え、焼けた、え、焼けたっぽい。よし、お皿に移そう。開けるよ。うん、せーの。はい、せーの。わー、あちゃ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 あ、くしゅ。いい子は真似してない。マジこれさ、前回よりも飲んでる。これもしかして全然量で。 Yes, you are for sure。 いろんな種類飲んでる。今日飲み弁揃っちゃう。 You're mixing the alcohol。 3、4杯Like three beers. And it was like really small cups. ハイボール濃いめ、こいつ四本ぐらいのハイボールを作る。だってみんなレモンサワーとか梅酒とかできましたー。うわ、なんかさ焦げがちょっとアートみたいになってる。It looks good. I would eat that for sure. I would eat that with beer. 皆さん出来上がりました。ぜひ皆さんもワインと一緒にお召し上がりください。本当ということで、あ、もう俺はほら食べてるかも、もう二人で。お前お腹いっぱいなだけだろ。うん。The logo is so cute! いや、食べて、マジで。Easy for? 食べて。お腹いっぱいなの分かるけど。ちょっと一回食べて、一回食べて。ナイフとフォーク、いただきますよ、じゃあ。何してんだろうな、俺。Why don't you just bite? 俺も、これ残ってるもん、あそこ。いるの俺、これまだ。なんでパンク。いただきます。いらっしゃい。I think it's gonna be good.うまい。どっちだそれは。うまい。じゃあサラミもね、サラミちゃう。ちょっと待って。うまい。あ、シュント loves every food though. I mean, it's good. It's cheese and bread. What is there not to like?もう顎が疲れてる。母ちゃんの情報。
あー、なんかそれはちょっと、あ、それコンプリメント。ゆうきくんのあれな感じする、遠回しな、遠回しな感じちょっとするよな、するよ。え、ちょっと焼きすぎたこれもしかして。いや、なんかあの、お腹いっぱい、お腹いっぱいだお腹いっぱい来た。順番ミスったか。もう俺止まりでよかった今日。確かに。そう、お前いらん。やめてやめて。君誰のグッズ着てんの。They should have started. They should have started with Marato because the thing is they're not hungry anymore because they ate too much already. 味も濃いし。そうなんだよ。ちょうどいいなとはなる確かに。あ、お、食べた。食べたぞ。まあ、賞味だからそんな食いたいとかお前。めっちゃ食ってるやん。行って。チーズうめえ。チーズかい。味はさ、ね、そうでもない。めっちゃ食べてる。めっちゃ食ってる。別に癖になるとかない。もう俺のないぐらい食ってる。マラトン、you don't even try it。癖とかにもならん別に。なってる。うまい。It's just that I'm hungry。いや、お前、お前いつも頑張ってる。お前が食うんかい。ちょっとお腹いっぱいだと思うけど、味単体で見たらどうよ。でもあ、サラミがいい感じに効いてる、うん、いいスパイスなってた、なってる、めっちゃなってる。でも確かにサラミなしで、って考えるとなんかね、なんかやめて、なんかだけやめて、なんか思い出の味感あるよな、なんかまだデビューできてよかったなって、サラミのおかげでサラミのおかげでしたね、完全に。おいしい、間違いなく美味しい。あ、オッケーオッケーということで、はい、3品作り終えたということで、はい、ここから、まあ、決め方っていうのは、まあ、一人、まあ、いいなと良かったなと思うものを、まあ、指してもらって、それで決めると。わー、they're gonna choose the real king。 1票しかないけどね、俺からしたら1個しかない。いや、ちょ、マジで味だけよ。味だけね。例えば、でも俺が一発目に来たとして、もうすき焼きが最後に来たとしたら、もうレペもうなるほど。こいつの一票が分かってるの俺は。で、俺の一票も多分あの人に入るはずだから決まってるのよ、多分だけど。確かにもう決まってるのよ。でもやってみないと分かんないから。え、決まった、ちなみに決まった。俺も決まってるよ。マラト次第のところ。リョーキー is gonna choose himself。 お前が梅出したのが終わりじゃない。時間もあれない。じゃあ行きましょう。じゃあせーの、いきますよ。はい、せーの、はい、優勝やったー。リョーキー、イエーイ。リョーキー didn't even vote for himself。 Who would have thought? Who would have thought リョーキー would have won? Not me。 ちょっと待って。 Wait a minute。 This is rigged。 強すぎない？でもちょっとダークホースだったよね。ちょっとビビった。一口目でビビった、ちょっと。割といけてたよね。肉がうますぎる。肉の入れるタイミング、あと白滝の入れるタイミング完璧。あ、白滝やばかった。肉うますぎる。あれちょっと、白滝のタイミング、よかったよね。肉マジでやばかった。肉。なんだ。おい、ざけんな。俺が作ったんだ。肉だ。皆さん、第3回マラトズキッチンで。あるかな、あるかな。もう俺が結構連敗してるから。あ、でも龍平ちょっと、でもそうだね。あ、でも龍平には勝てるよ多分。龍平やけど、絶対料理してないね。ソータ龍平とソータだけ出てない。めっちゃいいかも。俺さ、メンツ的に勝てそうじゃない？だから一切飲んだことねえのに、なんかすんげえレベルの高いカプレーゼみたいな出してくる。なんかさ、周りにソースがこうなんかこういうこうなってる、もうこういうやつとかね。いや、マラトーズキッチンだから酒オンリーじゃないから。まあまあ確かにキッチンだから、キッチンだから、龍平も出れるから。そうね。じゃあ第3回は誰が出てくるのか分かんないですけど、皆さん次のマラトーキッチンで会いましょう。バイバイ。 I love マラトーズキッチン。 I hope there is many episodes to come. That's the dark horse. Oh, that was my favorite episode. But like, this trio together should not be trusted. Ryuki is so chaotic. Marato is trying his best. Shunto was like, he looked like a teacher. He looks like he was very concentrated. He had a mission, and the mission was to eat. that was such a good episode. You can tell they're so drunk. Ryuki, when he drinks,
then he starts being like very loud, very loud, very entertaining. And this was so much fun. I hope we get more of Manato's Kitchen. And yeah, guys, hope you enjoyed. Thanks so much for watching, and I will see you in the next video. Bye!